I waddag anda yeɣli, semman-as Aẓru n Crif. Fransa fell-as tettnadi, lxubata undin-as lmendif, nɣan-t, gezmen-as aqerruy-is akken ad d-sseɣlin tugdi. 168 iseggasen i iɛeddan ɣef tmettant n Bubeɣla. Dakini di temnaḍt n At Mlikec, mmektan-d asmekti-ines, mmektan-d ṭṭrad i yennuɣ d wayen yexdem mgal aɛdaw aṛumi. At Mlikec gren-as irebbi, gren irebbi daɣen ass-a i ccfawa, i wakken ad d-mmektin ayen yellan d tidet. I tmeddit n wass-a deg ubrid usekfel, ad d-nesmekti ṭṭrad n Bubeɣla, argaz akini n nnif d lḥerma i d-yefkan aṭas deg umezruy. Ttɛad yid-wen ad iliɣ tameddit n wass-a deg ubrid usekfel, deg wahil n Berber Télévision, ilit di ttiɛad.